Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvmchvng rì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jeju leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shv̀ngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shv̀ngkà tashìnøng we vpǿí we pèmènvm chv̀ngma. Dvni tá lúnshìlv́m shv̀ngkàrì taq nø tìyø tiqtaq gvray mòngkà dv̀ngku dvng nvng cøng we lv̀ngcha nvng mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø tiqtaq mvmaq nvng cv̀n í dvshvngò we cúnshì we gvray mòngkà svng tàì nø pvlacè nvnggùn lushìlv́m wàí. Dèni dvdvm jv́nglv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Yohan 6 tut 30 ciq kèní 35 ciq vdòng taq kèní íe. Wekvt angmaqí ang svng wedø íni nøngmaqí yv̀ngì nø nà svng kv́mlv́m dvp kapà shálv́m mvshǿl pvrá èwàò ni ma, pà tiq pv̀npv̀n èwàò ni ma, kàru taq angí muqlàng kèní zidòng angmaq svng cí yv̀ngà wa nø vrù yv̀ngà dø nøngmaq vkup vkvng maq nø rvgaq mvgùng múngø mv̀nnà zidòng v́m yv̀ngì a lòe. Wekvt Yesuí angmaq svng a lò we nø ngàí kadøng v̄lvt nìni muqlàng kèní zidòng èzí yv̀ngshà pè nø Moshe mìí. Muqlàng kèní zidòng mvdø̀ng lòng èzínøng pè nø ngà vpè mv̀ng íe. Kadø íe wani muqlàng kèní lashì daqì nø rvgaq tø̀m vsvng kaq gø̀nshaq dvzúnāò pè wepè nø gvray zidòng íe a lòe. Wekvt angmaqí ang svng kàngpèá akvt kèní nø zidòng welòng nøngmaq svng mànv̀rnv̀r èzíshàle a lòe. Wekvt Yesuí angmaq svng ngà nø gø̀nshaq zidòng lòng ǿngàe. Ngà kaq dira vsvng wegǿ nø kadvgvp gø svrí mvshì lòng ngà svng kv́m gǿ ang nø dvciqciq màbvl lòng iwe ngàí v̄lvpshà dø namaqí ngà svng èyv̀ngshà ínìgø mèkvmshà. Gvray mòngkà taqshìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngsvl lòng laq tuq daq. Vrtø̀ taq nø døngku dvngnvng cing we shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe svng pàmvrà yalvbán døngku lvmàng tìyø̄ taq nø mòngzv̀r we døngku tvrà wa we kà vgo vdùng døngku pèlaí rí rà we mvtúrì 14 dang svng dvshv̄nglv́m íe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq døngku wa we nø bòlúng tiq mvdò nvng gø vbónge. Wíngkøp taq tiq gǿ wa mv̄nshì màshvla. Vdè nø vdè shvrà taq vl nø tasv̀ng tàle dvbvngke weí dvzaq dvkv́ngshì ràe. Nøt vrá ràe, nònggùn vrá ràe, hí vrá ràe. Wekvt wa gø̀ncøp we taq gø byo nø nònggùn vl nø jolunlv́m v̄le wa lòng svng yv́ng lúnshìe. Wepadø døngku tiqlùng taq gø døngku pè nvng døngku mè taq tasv̀ng shóngnøt vzø̀m weí vzíngké ràe. Tasv̀ng dvbvngke nø tubø̀mké ràe, dvzømké ràe. Døngku bv̀nlì dang vrv̀m taq vrashì nø shòni gø tiqnøt tiqmvcø̀n wáshì nø dvzaq dvkv́ngshì ràe. Vzv̀ng kaq døngku tvrà vháng vlúnlv́m bv̀nlì rì gvcvt vjøn nø rvmv́ng zǿng rì wá lún ràe, gv̄rshì lún ràe. Wekvt wa vháng vlún nø mòngzv̀r we døngku í lúnlv́m v̄le. Vrá nø døngku shørshú vgo tiq pè taqkèní wa vshé gv̀msùng svng èláò lòngí wa gø døngku vdùng taq mvkø̀m mvzøp we íe. Wepadø døngku mèchím kèní wa bv̀nlì dang vrv̀m taq dvzaq dvkv́ngshì lòngí wa gø mvkø̀m mvzøp wa lòng svng yv́ng lúnshìe. Døngku pè døngku mè nvng chø̀m vsvng rì shvngbe nøngnøng vrá dvzaqshì lún kvt wa vháng vlúnlv́m v̄le. Wervt døngku svng shørshú tiq pèí rí rà we mvtúrì mvme vl yv́ng kèní tiqmaq dvtit tvle mvyǿng we taq tiq taq bv̀nlì tiqlùng svng døng dø èwàò. Vní taq lv́ng vdu we taq shvlá wa èlá ngò. Vshø̀m taq døngku dvpvt vlún dv́ngte rvtøq èzíò. Vbì taq vrùra pv̀n byolv́m pv̀nrì taq nàyáshì. Pungwà taq cv̀mrérì kaq svng rvtøq vlún dv́ngte rvtøq zí nø nøt shvlø̀m weí shvngøt dètúò. Vchuq taq vdè góng vjàng laqyà svng døngngàng dø èøpshì. Shvngøt taq gvray nvng jejú angkàng rì angpè angmè maq svng nàpǿò. Vshat taq cíngrá nøt rvmshì lúnlv́m dèga èrøò. Dvgø̀ taq shvla lòng nvng màshvla lòng svng rvdoq rvwv̄n rvcv̄ngshì lúnlv́m ràe. 10 taq daknøt dvdvmnøt gwaq nø nøt vjàng laqyà shvlá gv̄rshì lún ràe. 11 taq døngku mè svng nàpǿò. Vdèí nàpǿò kvt wa cv̀mrérì nvng tiqdá vsvngí vpǿlv́m v̄le. 12 taq bv̀nlì rvt nøt mvgø̀l lòng svng vdè chø̀m taq shv̀mná mèdvkáshìni. 13 taq mv́ngshèr we nøt shvlø̀m we kàí døngku mèò hí svng èshøqaò shèri ngò. Lv̀ngdø̀m 14 taq døngku mè kaq dam zúshì we nvng kàpù kàcaq shø̀n we vyáshì ràe. Døngku pè wa we nø døngku mèò vlǿmshì rà dvgøqshì rà í dø tiqdvchá angcǿ angcèrì dvpvt shvbóng shvmvtshì rà gø íe. Wervt shóngshø̀ng we nvmchvng ma vjàng laqyà shvlá mvnggárì gv̄rshì nø rvcv́ngcè døngku kaq svng vháng vlún dø dvzaq dvkv́ngshì laq lú nì wvng dvmv̀n nø nònggùn zí mvyǿng we mòngkà svng yv́ng na ròe. Shvngbeí gvray mòngzv̀ròng lèlúnnøng. Gvray jejú kaq svng shvgùn shvtaqí nøngmaq gønshaq kaq svng dvtun nà pè íe. Shòngnøt mvré nøt dvnzøng pè gvray dvgùng vl nø shvring vpǿ pè. Kvm vsvng rì dvpvt ang dvng kaq vl dø muqlàng chø̀m svng tiqni nà gùng daqì íe. Wamà angshvr taq zaywa angshvr rì. svng dvtut nà pè íe. Shòngnøt mvré nø dvnzøng pè Gvray, dvgùng vl nø shvrè vpǿ pè. Kvm vsvng rì dvpvt ang dvng kaq vl dø, muqlàng chø̀m svng tiqni nà gùng daqì íe. Wamà angshaq taq, zàywà angshaq rì, rong rong wa shvrè lúngìe. Vyv̀ngcè shvwi zàywà, nøngmaq ó jórshø̀ng ni, Gvray mv̀rdv̀ng shaqshaq wa shvtaq lúngì. Haleluya. Muqlàng móng chø̀m tuq høq dòng we pvlacè shvrè ngì. Vyv̀ngcè shvwi zàywà, nøngmaq ó jórshø̀ng ni, Gvray mv̀rdv̀ng shaqshaq wa shvtaq lúngì. Haleluya. Muqlàng móng chø̀m tuq høq dòng we pvlacè shvrè ngì. Kvt nø shvra Davidí dvshvngòe, lvngcha nvng cing we dvtøt tvle shv̀ngkà svng tashìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà tashìnøng we pèmènvm chvngmaq shvngbe svng pàmvrà. Dèni nø shaí dv́ngte taqkèní ngà shàké rà we mvtú 10 dang dvshvnglv́m íe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq tiq taq vsvng shvngbe nø ngà shàshøng rvt gvzà mvke we ínìgø, nøgøp yv́ng gùng ra we v́mlv́m pv̀nrì taqkèní mvlǿm vtvng tiq pv̀n í rvt ngà shàshø̀ng we vsvng gvzà v̄le. Vní taq batshì yv́ng we v́mlv́m tiq pv̀n gø íe. Ngà angpv̀npv̀n ngà shàkerì nø ngà shà mvkerì mvdv̀mø bat yv̀nge wa nø shø̀nò we v̄le. Ngà shìcè kèní ngà kàngrì høq dvgá sharì mvdv̀m nø mvnø yò rvt ké byo we svng gø shá lúnshìe. Vshø̀m taq ngà sha nø nǿn yòre. Ngà sha nø vshu we ó nǿn yòr we tiq pv̀n íe. Vyúngkvn yv̀ngrì nvng nàshúò nìgø vyúngkvn yv̀ng dvtrì màshvmv́ngkéò té wa lè v́m byoe. Vbì taq ngà sha taq nø vsvng góng dvpvt vjú vl we dvtpv̀nrì mvmekø̀me. Vitamin dvt angpv̀n, shv̀m dvt nvng protein dvt dv̀n vdeqe. Wervt vde góng vdùng taq rà we dvtrì rvmshì lúnlv́m rvt v́mlv́m dvkv́ngshì ràe. Pungwà taq ngà sha taq nø só kv̀mcè wa vbáe. Welòng só nø góng dvpvt nvng ne dvpvt vjú vl we só íe. Vchuq taq ngà sha nø puqkè taq jøk yòre. Ngà sha nø kadø èkøt nò nìgø puqá zàlv́m gónggí mvrá. Mvzvng nvng èkøt nò nìgø puqá mvzá puqkè taq jøk yòr we tiq pv̀n íe. Puqkè vna vlrì dvpvt gvzà v́m shvla we tiq pv̀n gø íe. Shvngøt taq ngà shaí nø nvrø̀m nònggùn svng gø dvkv́nge. Ngà sha nø só v́m màshvlarì dvpvt v́mpà shvlá íe. Ngà sha taq vbá we só nø nvrø̀m shvwi dvgù svng gvzà nònggùn dvkv́ng lú nòe. Dvgù màmvcøn dø ga lú nòe. Shvwi tvríshìlv́m dang taq gø nònggùn zíòe. Vshvt taq shvrø kv́ng we, ngà sha taq shvrø dvká ngò we, calcium nvng vitamin D dvt vbá rvt shvrø dvpvt gvzà vjú v̄le. Dvgø̀ taq vgo mvcì shiqshv̀n we, ngà sha nø vsvng kaq sha dvban we tiq pv̀n vbá nø vgo mvcì dvpvt gvzà vjú v̄le. Cv̀mré gúng írì dvpvt ngà sha gvzà ke weí cv̀mré dvpvt vgo mvcì shvlae. Inìgø cv̀mré gúng í dvgvp nvmukdvra ngà svng nø vyáshì ràe, vrá nø shotlaik we ngà nvng shàpv̀nrì gø vyáshì ràe. Lv̀ngdø̀m tiqcé taq záyv̀ng dvban we ngà sha gvzà ke rvt shvrǿng ra dvgvp vna dvzv́r lùng svng dvcà mòe. Tvre vna nvng gingca angpv̀n svng gø vgám lú nòe. Wervt ngà sha svng nø gur mvdaq we tiq pv̀n dø dvdut nø ké ràe wa nø paqzí zi we shv̀ngkà taqkèní dvshvngshì we íe. shv̀ngkà tāshìnøng we shvngbe svng oqà. Vkvt lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywà tāshìnøng nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà svng ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Rv̀ngkv̀ng shvngø̀r cèrì rvgaq yachv̀ng mvdv̀m rv̀mrv̀m wàhà. Yarvt tutu rá vrá ngà nø tv́ngshá byónge. Rv̀ngtùnge pà rvt mònge zø̀we màhà. Ngà nø taq mòngzø̀l we nø gvray yv̀ngò shóngnøt rvt íe. Angí zvng èshóng nø ngà svng gvnpà èzvng dvciq pvt døngshà zíshú Yesu. Gvray yv̀ng ngà svng èzvng ngà gvnpà rvt nvrø̀m dòng kèní vtv́ngshà dvbonge. Rv̀ngtóng we nìgø ngà taq kèní tv̀ngkv̀ng pè nø màle. Ngà nø taq mòngzø̀l we nø gvray yv̀ngò shóngnøt rvt íe. Angí zvng èshóng nø ngà svng gvnpà èzvng dvciq pvt gønshà zíshú Yesu. Gvray yv̀ng ngà svng èzvng ngà gvnpà rvt nvrø̀m dòng kèní vtv́ngshà dvbonge. Rv̀ngtóng we nìgø ngà taq kèní tv̀ngkv̀ng pè nø màle. Gvray yv̀ng ngà svng èzvng ngà gvnpà rvt nvrø̀m dòng kèní tv́ngshà oqà wvng. Rv̀ngtóng we nìgø ngà taq kèní tv̀ngkv̀ng pè nø màle. Ngà taq kèní tv̀ngkv̀ng pè nø màle. Ngà taq kèní tv̀ngkv̀ng pè nø màle. RVA Rvwàng dvcì shv̀ngkà tánøng we vpǿ we vnvm chv̀ngrì gǿ vrv̀m gvray taqkèní mòngsø̀l we ìshut ìgv̀n jejú lòng leq lúnøng.